Hai guys, tôi sẽ anh intern nó tôi sẽ làm số go, đó nó phun cả ham, cái tôi sẽ ăn, kami kita đó video năm nay, us kalau ang video năm này abo video puria, cái này cái ang pur cái năm nay, us kalau ang khai mani cái, đó to, abo ang đó to tí sai mani ya, mobile đó space kiri di bagai, jaga kiri ba, yang này di knock dong go, kebang ma, ang knock abo, ayang di bo thangai. Nó phunuk nai cái yang ang tau yang bising di kita kisah ani yang tong kasing phunuk nai ini nai de yang cùng kira cùng tong ta singo nó có yang này đi phunuk nai ok chini nok kaim kita khai men jago chin nok tang ni o gana o tongo chino gana o tek aro khai kai nei omo family ka sana pa no borok nok tong man kisang khang ket ta kisna bina kha ini nai di ang phunuk nai chỉ nọc bisingo ang hai phung này đi bisingo này tổng tin nó này đi pa sa chỉ bay tông ngờ nọc bisingo se bay sẽ đâu đây này đi patari này đi bising này thôi đi không có ở đó ang xin nọc apa hai cái nó này tông này đi cả ang tao biết cái gì nó thay phun này tay bữa nó không mà tông khó không có này dia apa sih nó cái này nó kita tahu hai cái này tông đi arborok cái family tay cái số nó tăng như kata borok cái nó kata cái anh tay cái số tông có này tông đi nó đó thằng anh yang một tông có cái anh bằng nó phun cái này thằng đấy cái nó hai cái này tông này đi rồi cái này tông đi yang fungsi nó qua thực dễ bay sang này tung đi ok yang phải sinh tung ngò yang phải sinh cái yang phải sinh cái còn này đi yang phải sinh cái này chỉ thong borong tung borong ra cái còn này đi ang này thông mà ni borong nó đâu phải này phải đi thế yang ai thâu có tay bằng tin cái cho tôi nó full video nằm chỉ này nó này tung đi thằng tung go hát xong một cái tung go chỉ yang thằng mani hát xong chục mani nó đi nó cái tung go lên sốc hả hát xong không được súng mà anh nó khai chỉ tao yang mà cà phê này sao cậu chục mani nó đi lên sốc hả chục mà cảm ơn yang nó đi yang này phải ăn tao cái yang thằng này ta sakawo yang thang katai bonok kawang motong go terus kangan rong phung mani ako no bok tong daw luk pinai bis kang wa no nai tong di luk ka no nai tong di yang ni phai ang chin no kisan or tong ka chuk mani angka ko nok phai chok phai ka us kang ko obro nu ya ta wo ketar ketini ke ang purs nam chinai angka ta no nai tong di bis kang ta tong go son brai trong này thấy tung cực khả năng kia không có này đi abo do to nó có tar này kami cái tar ba asik nó có to ya ta chỉ còn khai tầng bao nhiêu ok ôi cái này tung này đi pungai sisrin bagai borok rok keri khota baksa ba pungo ba zawai dak ti thang jak tung cái baksa ba se khó ba ta không có này tung đi không có bố trí nó không làm anh ta yang đâu tông không ok này đi này tông đi đó nó system sửa lại hay nè ok guiding hay vấn đề rồi thế này đi bác sẽ cái tin nó không ra bác sẽ cái và Sony bác sẽ cái tripod này hay ra अब सिस्टम को सोलाय है के थंग बायदि नाराव नाय तंग दि ताइबो है के नलाय न आं नाराव तंग बिसखां दि थाइ फुंनाय के ना जय है नाय तंग दि साव कय आं नाराव ना को बिसखां नाय दि नाय थगो जागा नाय थाव तंग थ साव न स्रि स्रि तंग का तंग थ साव लांले तंग जागा बेराय खना ओंखाय नाराव फाइनाय फैदि नै कय जतन न नाराव तंग हजोंना फाइखां के kami ketar ko nei asuk nogo kaham rong ni ta garo
kami kata ni karen obu kiri kho engke tui bu kiri kho tui man thoya berai tui khongne ni kosto tangkho karen bu kiri karen man kosto engke nai tong din no sikong tai thangi tongo tabo sikong phunuk mani ya abu tai bu nok tai ka bunta son nuko engke nai tong di tai ba yang nok tongkho hi nai tong di yang kasin nai tong di no tai ba rong tai phunuk nai tai nok kobang ma tongo ko thangnai phang no na sunuk phunuk mani ya tamika afrang asu dora gudi kha video khaina ni ga tini se phur khasina ni ang phur khacha video kisarok nai habe norok choya khanai tong di uko tamni ke taw ke phur khaina phur phe khayo aba kisa video rok nai angka no choya khaloi nai tong di angka norok ko tai binuk nai aro ke age ke nok phan aro dukan bo khayo charong phute aro barong nai thongmane yang ke ayang tongi bo chi nok nohor nai ang nai tong di nok nai kisa asa sije ta oro o jago chi nok ta ang tongi bo asim ang nok phungna nani yang sok ta okay baksa thai moin tong kha nok phang thai moin tong man si si ya nok phang ma sai ne nok phang abo ke nok borong nok nai thogo berani nok khan borong nok nai thota nai kunde baksa borok ba nok tam jane baksa haine sob baksa borong ke nok tang phai men uro tong phai ma yang nukung dok kre awai rong bai tang bai ka tong phai tong sima de yang ka awai baksa awai hai tong kha angka khen nai tong lai din ro tai bo abo kha anh tai bo nai yang ke nok kisa nai thaw yang ning ke kisa lama bo chaw yang ke haina ni thangnai kisa chapu bo chini yang ka yang berai bising thang thoya ko nai lama kidar ro abo nok kisa nai thaw bo borok ke ko aro nok nai chaw kisa chikon phan kisa nai thaw kisa milit ke tangja angka aro bo kaisa phun angka aro bo kaisa oro dukan khaite ro bo tabuk dukan chere oro baksa ke son nukong baksa ka tin nukong baksa ka tirpan nukong aba hai tong ta ke baksa ka kwai ro baksa phosor khai pe kha kwai kai kha rebu kayo haine tai mutam no bo phang ro aba haro ba mik thang ro baksa khayo jora phro ke eka thangmani lamang tong kata biskang ni tai thangnai nok jikon no yang ka tik jikon no nai thong tong yang tai thangi tongo nok nawa ge kana nai tong di yang ke kaisa tongo ha ni kutani nok khaija o kaisa no kutani nok jar rong mai bisingo o kaisa nang thang ma thama hino kutan nok ta yang nok tai jikon dai sini sai dai sing le tai kisa tol ma heng yang ke tai jikon ke nogo ko jikon ke solai abo nok bo sem hai bo bawai bo nai solai hai jikon be tam jikon phan thik ta tam bo kabang tong na bi saisung nok ke ni nok sitong ko ka abo ko nang ya ke emergency nok hai ke matang ma hai sikrai ke ne notun song tang janai borok ke samung abo khai thau ya nok kam asuk kam ke tang nang ni rang puisa kere aban ba yong tam jan khai tong tera ya bara sab khai dikhana ani bi thangbu ni tam jan ko morong ke musuru tongo obon kha yong choni nang samani morong nok nang gutha oroni pas hai mi bisingo gutha nok bon kha na ma na tai nok gutha nok ya na aro kare baro kha tongphai ma baro ya phana nok kisa thas ke taina khata gutha ni morong musuru dong bai borong ni bon dong bai tai nok tongkho hakena ang norong no koyo je ani video nai tong nai norok ta ja khangke like khai di te share khai di subscribe khai di angke subscribe khai angke bell icon sindi ang tai bo video kata tu khangke norok mana bage angke
ang daso kok sana berengnya ke ang kok sama bising no saya sugerok sajak mana ke sajak kena kar khadi toto songnok ang ke ar khadi ne toto no koyo ke hakira no an junai dong di sabuk khadi coba di getai biskan video kata kata tu kuma bagai kena coba di internet koyo oh bong nai thogo ke no ke nai dong di video ayong soni toto soni wak tong tero ko ang nong wak phuk te ne bro ko wak dio wak tong go wak yang borong na so yang dukan mani ang ka okay ang borong joto no nai tong ma bagai joto no hambai ang hai ke no an video nai tong di joya ke ke share khadi subscribe like comment khai di geo video no bahai jakha comment khai chara di tai এখন no comment hamya ro bahai ro ta khai di ti ke ang koi abono no comment khai phana hamya ko ta khai di ang to no hamya khai na ba ki phnu ya no ro nuk thung si thung sai man thang ne se ang snamo ke hakan no so ekhanai tongai di chuwa di support khai di ang blog video simi khaya ke kaisho jeng gan jabu post khayo ro ke hakin no khayo ke hakin no rong joto no koyo ke asuk no ngai tuma bagai bere bere hambai ke no hakin so ekhanai tong di biskang di no batai video ang tu banan phai tongo ke joto no hambai ke ngai tong bagai toisa paike hambai maro hakan no nai tong di ke obko thangmani lama yang phasing thangmani lama ang phaimani o thangnai ka angti phaita angka yang dek ni tongo yang ka ayang phasini kasamani yang phasini khai ke kasawo yang taka salama tongo yang thangmani asuk no dotono no hambai